Black Blado naliva yo vum vum chipolopolo chako ndilande mwina sumadziwa nalivo uja ndine kadino uone tumfana avine ine ndimayimba zoti heto dwalitsa chimfine akatinga yuti ndine sitingafanane Jeyokesia sempana wakubangwe opposine mafoko manapenda katakwe mapano soko sankutu akatakwe papititi kukali pakulala tangatakwe voice yokayo kwa ineyo mistake ndizovuta kuti undipange ataki sunga kwese Batman kolota jatutaki iwe ndikayuti kaketoyo tiuti ikazose mpana iwe lini mpevu best for bars wayamba kupuma befu kulimbana ndive you have to be careful together ndi makosa natakupanga ti careful ine ndiwoopsa ndine kulang'ona panga kulimbana ndinewona mbonawona kuposa zimene anaona yona ine ndikukoma kani papiti ndimanona mwayamba kuwopatwa ablokwa nandikanayika kika blokwa pacha besiti givasiti konja kompingari bigi male ho ha nalivo ndifana joraiza ndimadana ndizofusa zondisaiza heta kumutila faya kumuwaiza sukatreze wina wake ukusa ine ndikulimbana naye ndikunyoza sati bwana sindikaimba kompingari bigi male paife sindimaimba yo papiti ndikukalipa ngati mwana papiti ndikukalipa chomwe ungadziwe pano ndi after atomo zomwe ukuyimba zakwa zawo mahomo iwe mpenga ndikati ndiluse ndine ngati matemo iwe ndikutisafana ngati ndanyamula futi ndayana kutuma ndani kuti undiputin iyi ndiwoningi for the stars I'm to Putin mabaza nga ndilasha ndili ngati Putin uhungo nditisa mufuna kafe mukoma zotunga ndipose izo zosateka mbali ya ine sukuyamba olotuoloteka ine ndichipaudala ngati yandateka wanilala fauti ukamatapato yibweyo ndi knockout ife kupitilila pompo no doubt mwabwela skiuti kusulemani no doubt akandika shoti ndineyo sitingalimbane kangometa mbali tsitsi lake lofila ineyo phanga ndinefana oti ndimata ndikuonesa zimabazi omwe ndikutazi tamveni kuzifila ulojiuta mwa pataveni mabazi ako solid you have to drive them papiti ndikulalata you have to cry phanga ife tikafika papela timayimba zinyimbo zokhanga tikuti ifeyo tinakophela koma zimakhala zapompopompo osatiso zobela